Joto no lamchak so, himba YouTube channel dei khe ye nang raisa senti paithaohmo jora nai nai ni ba panda wo. Taoh wo chini Bru ni bsing poila BA pass ongnai. Bung bai khe video khe kau rao sunglaimo. Bini rangma ni boi bung soimo tong ou. New Zealand Baptist ni bai khe ye abo rangma ni boi no brang translate khelaimo. Abo khe 1952, na khe 1952 wo raisalai ou. Abo dei khe bung tini jora pho kthang tong kho, baha brouh le brouh ni BA pass mmung rao le maipai ou. Drao Kumar Reang hing ye bung mai ou. Are pho bangma brouh le bung no nuh ya ongnai rao tong ou. Are bo ye tini yo bini bkhang rao khe bung kau samo rao, taoh wo bung kau rao kaham khe samai ya. Akhe khoing rao pho no khna ya ong ye thanng ha, are bo ye choungmo dei khe kau salai mai ya, are pho nang nai ye tong di nuh nai. Akhe bung abo mang pho thaoh ya Tripura wo TUJS ni founder general secretary pho bung samung tang sai tong se. Are bo ye joto ye chung siphlai tongnai ni baoh ye, abo TUJS ni founder general secretary ongmo bung bini sorkar ni tangmarma rao abo rao no yakkar ye bung tangmo ni ba panda wo, taoh wo chung nailai na, akhe kauma rao salaimo chung script bai khe soi mi. Khe abo boi le nini thing le kroi kha ne taoh le? Tongnai, office wo tong ha. Office wo bara emne private khe le nouh wo le kroi. Kma pai thanng na. New Zealand office wo tong ha. Mane, Baptist Mission wo tongnai. Khe Pastor Soron thing le tongnai khe abo boi? Tong ano. Bung le tuisa toinai ba? Emne chung ang le rtuh nai mi, bsing bsing mani cheih nai mi, keha thing bo nuh ya. Malai ya tong mi, Pastor Soron thing le sung ya. Bini kroi khe kroi. Tong khe bini thing no tong le tongnai, ang pho bung no le sung ya kho na, Pastor Soron no le. Arpho Pastor Soron le bon kaukma no pah si ou koi ne. Bung le sinai nai. Taoh bo rangma ni boi hingmo ni kau rao. Joto no khakchang ha nai tongmo ni ba panda wo.